niombe kitu moja. Akiaria hindi ya mucemanio uria utafanĩirio taũni-inĩ ya Oljabet ward-inĩ ya Marumanet, Kĩũnjũri ũrĩa ũhũrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa UDA William Ruto ndebe mĩtũ-inĩ yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident, arathingata aikia a kura mathurane matekũrora mĩthingi ya ciama. Thabarĩ ĩno ya gũthiĩ kũreherwo amatheco rĩ, mwainũka mũciĩ rĩ, mũthiĩ mũciĩ rĩa kerĩ. No kura yakwa ni mwenyewe na nyina wa Kĩũnjũri kahe William Samoei Ruto. Hiyo tumekubaliana. Manake Ruto ndiye tu ambaye hawezi jitoa Nairobi kuja kwenye kila kijiji ndani ya Laikipia kuomba kura. Huyo mimi nimesema kila kijiji nitamwombea kura. Wale wengine waje vile Wadayana amekuja hapa, vile Kiama amekuja hapa, vile Geshina amekuja hapa, vile Ibura amekuja hapa, wajiombee kura. Arauga kũrĩ na atongoria macuhĩrĩire icũrĩ cia ahũranĩri marĩ gatũ a gĩturwa kĩa ũpresident o rĩrĩ maremetwo nĩ gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ iturwa-inĩ iria makoretwo marũgamĩrĩire. Wote wananipiga, wanasema maneno ya unda. Tunajua William Samoei Ruto na ile kazi William amefanya. Wakati huu tumeamua wewe kuja omba kazi kura yako. Kama umekuwa mjumbe miaka 5 na hutufanyia kazi yoyote, umekuwa seneta wetu miaka 5 hujatuelezea ama kutufanyia kazi yoyote, umekuwa governor na mwingine, alafu sasa wewe unataka kurudi na koti, umejishikilia koti ya Ruto ati wewe ni unda ili uchaguliwe. Wajinga wamerefuka. Atongoria manyitanĩire na mũteti ũcio mũcemanio-inĩ ũcio maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ magũmĩire a Kenya na aikari a Laikipia, na ũguo kũnyita mbaru rĩtana rĩa Kĩũnjũri rĩa gũcagũra atongoria marĩ na matanya ma kũmatungatĩra. Na jeshi mũthikĩrĩrie, I'm your agenda. Laikipia County kuna shida ya insecurity. Mimi nimeomba kura Olmoran na Kamwenje. Nataka niseme hivi, tufanye siasa ya amani na watu wetu wakuwe na amani. Adu matikeko maragwa maumete gũkũ kwanyu na anake haya hawana kazi. Hawezi wakatuambia wametoka hapa nyumbani na vijana kazi zikiandikwa wanaandika vijana wa Nyandarua. Vijana tusikubali this time kupangwa. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.